40တိမဲ channel ကိုစောင့်မျှော်အားပေးနားဆင်နေကြတဲ့ချစ်ရတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေခင်ဗျာ။ဟုတ်ကဲ့ပါပရိသတ်တွေအတွက်ဒီတစ်ခေါက်မှာတင်ဆက်ပေးဖို့ရွေးချယ်ထားတာကတော့ဆရာလူဟန်ရွေးသားထားတဲ့မကျွတ်လို့ကြသူများဆိုတဲ့စိတ်ဝင်စားပွဲဖြစ်ရမယ့်ပရလောကဇာတ်တဲ့ဘုတ်ကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ခံစားနာဆင်အားပေးကြပါအောင်ခင်ဗျာ။တပေါင်းလာရဲ့အပူချိန်ကကတ္တရာလမ်းပေါ်တန်လျက်များပြေးလွှားနေတဲ့အထီကိုပူလောင်လွန်လာတယ်။ရုံထဲမှာစီလင်ပန်ကားတွေတက်ထားလို့တော်သေးတယ်လို့ပြောရမယ်။မခင်တကြံရုံပိတ်ရက်မှာခီးထွက်ကြဖို့ကားရပြီဆို။ဌာနမူမခင်မေဝင်းကဖိုင်တွဲကိုစစ်ဆေးနေရကနေရုံစရီမအေးမြင့်ကိုမျက်မှန်ပေါ်ကကြော်ကြည့်လိုက်တယ်။မအေးမြင့်ရဲ့အနီးကစာရေးစာချီအမျိုးသမီး၃ယောက်ကလည်းမခင်မေဝင်းဘာပြောမလဲဆိုတာအလုပ်တွေခဏရပ်ပြီးနားဆွနေကြတယ်။အေးခုနဘာပြောတာလဲမကြလိုက်လို့။ဩတကြံရုံပိတ်ရက်မှာခီးသွားဖို့စီစဉ်ထားကြတာလေ။ကားငါလို့ရပြီဆိုလို့ဟုတ်တယ်အေးတို့ရင်နာတဆန်းကားရပြီ။မန္တလေးရောက်ရင်တဲဖို့လည်းစီစဉ်ထားပြီ။ဟဲပြောလိုက်တာကားကဈေးများလားမမခင်အများပါဦးသူတို့မိသားစုတွေလိုက်မယ်ဆိုတော့စီဖို့တဝက်ကိုစိုက်ပေးရုံပဲအဲသူတို့နဲ့ကျမတို့ကမရင်နေတော့ခီးသွားတာအဆင်ပြေပါမလားညီရလေအေးခီးသွားရင်ခင်မင်သွားကြမှာပေါ့အဲ့လိုမှမဟုတ်ရင်အဝေးပြေးကားနဲ့သွားရင်သွားမသွားရင်ရထားနဲ့သွားအောင်မကိုကားနဲ့ကိုဆိုတော့ဘယ်နာရရဲ့အဆင်ပြေရလေမမကအဆင်ပြေပြီရောဒီနေ့တကြံကအကျက်နဲ့ထက်တဲ့ပြင်စနေတနေ့ကနေပည့်ရနှစ်ပတ်ခံနေတော့ရုံပည့်ရကကိုရဖြစ်သွားတယ်ခရီးစဉ်အတွက်အစီအစဉ်ပေးသူကဌာနမူမခင်မေဝင်းခီးထွက်ကြမဲ့သူတွေကအမျိုးသမီး၅ယောက်သာရှိတယ်အားလုံးအိမ်တော်မရှိကြတဲ့လူလွတ်တွေပါဒီနေ့တကြံမှာခရီးထွက်ဖို့လွန်ခဲ့တဲ့ရှစ်လလောက်ကတည်းကတိုင်ပင်ခဲ့ကြတယ်မန္တလေးမှာတကြံရေပတ်ခံထွက်ပြီးပြုံးလွင်ကိုသွားကြဖို့စီစဉ်ကြတော့ကစုစုပေါင်း10ယောက်ကျော်တယ်။အမျိုးသား3ယောက်လည်းပါတယ်။တကြံသားနီလာလေးဒုံလဘဝဲမဲ့လူသီလရှင်ဝဲမဲ့သူနဲ့တရားစခန်းဝဲမဲ့သူတွေနောက်ဆုတ်သွားကြပြီးတက်တက်ကြွကြွရှိကြတဲ့မခင်မေဝင်းနဲ့အမျိုးသမီးရုံဝန်နှန်း4ယောက်သာကျန်ခဲ့ကြတယ်။9ယောက်တည်းဆိုတော့အဝေးပြေးကားနဲ့သွားကြမလို့ပါပဲ။အခုတော့မခင်မေဝင်းရဲ့အိမ်သားကမိသားစုလဲမန္တလေးကိုခီးထွက်ကြမယ်ဆိုတော့အဆင်ပြေသွားခဲ့ပြီအဲ့ဒီမိသားစုနဲ့မခင်မေဝင်းကဆွေမျိုးရင်းချာတွေလို့ဖြစ်နေကြတယ်ဆိုတာထက်ငယ်တငယ်ချင်းတွေဖြစ်နေကြတော့အာနာစရာမလိုတော့ပါနင့်အဖွဲ့ဦးဘယ်မှာသွားခေါ်ရမလဲခင်မေဝင်းရတမိုင်းလန်းဆောင်မှာမနေ့6နာရီအယောက်စောင့်နေကြဖို့မှားထားတယ်ဟာအခုပဲ6နိုင်ထိုးတော့မယ်မိမရေပစ္စည်းတွေဆိုရင်ထွက်ကြစို့အကုန်စုံပြီးကိုရေတားလေးရှုပေါတာစောင့်နေတာအေးခင်မဝင်းကားပေါ်တက်လိုက်တော့သူတို့တားမိလာတာနဲ့သွားကြမယ်အေးမခင်မဝင်းကားပေါ်ရောက်တာနဲ့မတ်တနာကျော်တို့တားမိလဲရောက်လာကြတယ်နင့်တူတေးကြောရှင်နေလို့ခင်မဝင်းရေကိစ္စမရှိပါဘူးဟာလမ်းမှာပေါက်ချင်တယ်မှကားရက်နေအောင်မယ်မြို့ပြန်ဆိုကိစ္စမရှိဘူးတမိုင်းလမ်းဆိုမရောက်ခင်တေးထွက်ကြနေအောင်မယ်အဲ့ဒါကြောင့်ရှုတဲ့နေရတာဟေးကိုရင်မောင်းလို့ရပြီโอเคမခင်မေဝင်းတို့တမိုင်းလမ်းဆိုကိုရောက်တဲ့အခါမှာမအေးမြင့်တို့လေးယောက်စုရက်မှာရောက်နေကြပါဘူးအမလေးအေးညီတို့ပစ္စည်းတွေအားလည်းများလိုက်တာလင်းနောက်လိုက်ဖို့လားမမခင်ကတော့လှုပ်ပြီဒါတော့မှရှော့တဲ့ထားတာငါတောင်လေအဝတ်စား၄-၅စုံပဲယူလာတယ်မမခင်ရဲ့ထက်လျှော့ရရင်လေအတွင်းကံပဲပါတော့မယ်တကြံတွင်းဆိုတော့ရေဆုံးမယ်လေဟဲဟုတ်သားအဲ့ဒါငါမတွေးလိုက်မိဘူးလိုရင်တော့ဝယ်ရတော့မှာပေါ့တကြံတွင်းကဆိုင်တွေဖွင့်လို့လားမမခင်ရဲ့ဟာဟုတ်သားပဲထားလိုက်တော့ဟာခြာတုသူတို့အိတ်တွေနောက်မှဆက်ပါမလားအဆက်ပါတယ်အဲ့တွေရှေ့ဆုံးမှာကတ်ထားလိုက်ပေါ့ဟာ။မ
Pari punya le, kemewanya. Tu Tony lagi dah. Naga ni yo. Ada jang lemia lah. Hah? Sekarang tu, tuju alam pilih je. Sekarang pilih lah. Si nak cipu apa he cahdu ye? Ah, ho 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 lah. Mesti lo ya. Si orang nak yang cipu apa? Si orang cipu ni. Naga cipu, ubat le bejau. He, he kau cahdu ni nolli. Nada ka pilih surati ya. Jomah sakit ha jawa ya. Kemewanya, acha tu resoi. Tuku tu apa opsi dia aja? Mesti muda amon denda do. Tu dua malu. Hehe, haha. Macam TV he. Asal belum mari. Adi lemeya ni kiri dua luar oli. Niro bazar bayi ama mahupu. Bayu shootan lemeya. Lai lai de. Adi nak kau zalunga. Ane tahu ye cha biro. Lulu kane ujau lara. Ngai deng ngai je ayeng kau kau de. Tu nama ya Chodu, dua orang Chodu tu berkhore. Nangai jatuh muda, jika tu welara, hari dia juga tenaga. Chodu ya mai ma, tembula, tu yang awak dah baca. Jemaru wa, air lupa biayi kita yang mesu, latah we. Jemaru wa le latah we biu, free jaya mesu le sejauh apa, mada ini le mesam. Cai bilai, ha, jemaru mai ma si le biu, cai lupa ya, he. Lugu cai jadi lupa orang mahu, acen dulu, tapi bawa cai lupa orang. Hahaha, kau buat apa orang ni? Hei, nama Taiwan ni mah bau dor. Kongsi sangat kena dah bawa ni. Aduh, hoshi song kalah. Jom kita lalu lagi apa? Lain semua lalu wait harap ya. Nama muka ini kong ni dah ya. Lalu saya jadi muka dah tahu dia. Siapa ni sih? Kau buat apa orang? Ok, saya meneru leya kabut tapi, tapi ni awak si ni awak ubi dana, macam mana orang nak pun nama tanai bar. Macam yang nama tanya, mungkin ni yo, pun leyo lelai gu, wena kaya ma bo, siapa ni? Ah, nak pun gu jom ibi lo, siapa lelai ma? Jilo mama ke, nak pun pun doa ma, hobi pun doa meno, kai ma leh. นี่เราตาเสียงเบี้ยวทายจ้ะจะเงี้ยหมอทายอะไรแต่ไม่รู้เราเก่าเลยเชื่อเสียงทายเราเลยจ้ะไอ้เราเสียงเบี้ยวอะไรมาเข็นทางยูซ่าแต่ไม่แล้วสงการนี่การสาธุกันเลยก็เช่นเจนยังจะคงจะเบี้ยวจะสู้จ้าเนี่ยเสียงยังไม่บุบุยนั่นน่ะมาการยังไรมาสกัดอะไรยังตัวจ้าบาร์เลยกูจะดูว่าเสียงยังไม่บุบุยกูการเนี่ยต้องจีอุตัยตัวลุ แม้เขมรเว้นเนี่ยแม้แต่นาจูโรตามีอะไรทั้งกระหัวใจไม่เอี่ยมยันโรเลี้ยวการอแปลงแต่ลีดูเนี่ยสกับพี่โอเย่ฮีลาวานาลุงเนี่ยจ้าบาร์เก๋กับว่าจะรบอยู่ตัวจ้าไหมกับว่าลูซงจะส่งยาวด้านเนี่ยบูบจ้าอย่างจะสังกาลีกาเสียงยังไม่บูบอีนันนังงานีเท่าจะบอกกูอุติไลบาร์เลย ยี่ดูว่าลีบุบุยกูมากรอบเองจะทุนนี่ไล่จ้าดูดีอากว่าเสมาเกวดว่าจ้าบีอะคุมาพยานช่วยจ้าตลาดเราเที่ยงเอี่ยลีบุบุยสุราเนี่ยลูรู้เจ้าหนี้อ่ะจะดินดูเลท่าเลยชีลีเอาไปมามากเองไอ้มันนั่นเสียงน้องมือสิตีร่าเลยไอ้เนี่ยดูดูเว่ยพี่อมาสุมาพี่มาเจ้าลูกอัตตาเลยเจ้าลูกอีสุลีพยาบอดใจน้าบุบุยกูมาจี้เอลูยันน่ารู้ท่าละ เชื่อไหมเอ๋เชื่อยังไม่บุบุยเอ๋แต่ไม่งดตีละมามากเองจ้ารู้จ้าบุเร่พ่อมาดูมาตีตีนจับจ้ามาละจีเล่สักคนซาลูจับจ้าไหมพักผมมาปูดาไปสิเร่ดีโลเฮทั้งกูอยากต้องสั่งอาลูกาเสียงกูพี่แหลมมาบ่มายังเป็นจริงเป็นสิเร่เลยไอ้ยังเป็นเบี้ยมาปัตมากับมาสิบจันอภูดีเอาเย่ กาวิชอตเตลิชีเลยอภัยเดี๋ยวอะไรขามาไอ้ยังเป็นจีน่ามาการุ่มจะมาจับจัดเลยไอ้ลูกจะได้ขามาปานาเรทเมฮ์มองเลือดเนี่ยยังเป็นจีกูปัตตาบีตั้งไม่ไรการุ่มเพียงกังตาอยู่เลยไอ้ละทั้งกูอยากลิซันนักคุณเนี่ยมาเยอะกูจะมีเนื้อเว้ยเชื่อยังเป็นบุบุจีเอ๋ปัตเทนเซสุดูโดเอียงอ่ะไอ้ยังเป็นมาเชื่อยังเป็นบุบุอิสุบีนักคุณสั่งเลยเด้อเลย
班养的没毛的飘了，水娘们不会说啦，给他把培养先来这个嘞，谁给他的？手机版说啦，阿丹，谁的？这里嘞，妈妈跟飘来站，怕不加不嘞。这里也不嘞，搞我小事呗。你那工班在哪嘛？我小朋友不啦。阿婆啊，水娘们不会一个阿家路，你那工不会说比咯，你还生病？干破门路，看哪看哪飘嘞？嗯，干破的是吧？巴黎伊嘞？滚盘大嘞，大爷！哈哈哈，都宝贝伊嘞，都宝贝。多加把罗嘿，好的是么好的是，我别妈家内咯。你若不再包的背他家，不再包的么背那我妈看耶，么飘那是么飘了吧？么飘那咯，还差张嘞飘家。对啦，你若巴西巴西么漏不啦？别你累么累，累大包。可以穿卡尼裳嘛，先撇开下的啦。都住嘛哦，隔里面天天那么地吧。几多是话嘞？朱莉亚没给买嘞，都没事的。可里边天天嘛不。等下别你让妈妈看耶，先撇大撇大呗。都住在托梦呢，没事嘛，自己会改的。别人会多来不？都来会讲嘛呗。好给妈妈看。想跟门里两毛，这也别乱你的，莫别样，这身咖喱包嘛，来巴拉家的，阿达六十文件，牛大米那样，牛大的样，阿达东十文件，牛大米里样呢，里呢就哎，要家里的要多个，没家给，将对鸭肉没安的一个，就没对难着，可以多鸭的家大个看啥比，要选你家的。哎，查杜，查杜，我是多少钱呢？看那些三宝，没看没问啊。刚背个冷冷包皮，我来着。过查杜啊，事情悄悄来背着。老家叫，刚买不能包干呢，刚就背着我来的。你好嘞哈，刷药嘛，啥都塞嘛，看那哪人包着，刚多了么撇不？查杜耶，穿过线下玩的，我嘞。我家看那西多尼亚的多吧嘿，一路亚一路吧嘿，哎，过桥多啊，特别公园没要看，哥哥边境那边那嘛，刚也背来点看嘛，没看没问啊，刚把俺们身边西多布尼亚上来的，和哥哥边那个多背着，他们穷逼阿呀巴呀那包，也那么没样必要，偏偏我那不都嘛没没有，我帮你那个直播嘛，偏帮我包，哈哈哈。你表了一件路，对出来家了没？人家皮皮了 ，A C C 打包，我来娘三没 ，A A 查都也，咻咻咻，哎呀吧呀棒咯，你看你咻得比你，嘿，对那个，你不是背他？看那家，没开没问别人来了，没一面都立要，搞不搞面新来家了？你若把新楼家嘞，修包件路哩？哦，包钱多啊？包铺一背着，你都把钱包家里。妈妈给伢嘞，过查都啊，这叔叔老你了，你提到嘞，包钱来了不？查都，你蛤蟆李刚哦，修多这背来什么？都都包你了，啊哪个你叔叔老背来？啊，妈妈给，哎，老么老那里，嘿嘿，老老，包家是人民包家，刷羊面看哪哪没？哎，你羊嘛蒙水背，包家家背着，查都。阿蒙说比彭姐的是吧？怕嘞嘿，阿啥都啥比咯，阿阿爸阿彪了哩，人都欧苏达的家人呢，彭姐的话咯，十片的来天边，三个路的特别讲嘞，那长子对哪个？过去都先家来着，阿龙彪西西撇多家吧。双牛啊！沙道上的库嘛，沙爹问沙道家比，哪一位了？家要留着吧，哪有家的？恁家嘞，你来打查都耶？李鹏山呢？蛮的那个，我出马要买着呢。哪位伢的喽？啊，先说他了啊，开马问呀。明明在人，明明忙了不？沙家道家，李伯多家比的呢？沙道上的他哪个家的？过去都啊，李伯奶奶了。皮年来打呢，
Desan kali ya, lehong kau bi pelu ani baru ni. Macam mana wenga? Sebiri se, kau nak kau baju ye? Bega mian kau ni ko, cina beme. Macam ni lo leh aku, kau zaman kentara, jangan bawa matang si biro, tercucu tercucu ne, ini jawab. Tangerane, nyola jaga, sedaya aku jola bi, semine aja. Lama ibe ma, asa asa ni jare. Nau utega nau dega, lembu tiada lara mianai lu, setia yang ku sway, liba ku lupi, beri ku pinai lai mide, ku cutu ye maga, lunga ya ye tegu, nau yu tua ke barore, ku si ma, ha, nau ku matai mibe me. Jason kakak, awi biar lama aji bama, cha cha ledo abi, anzarong terong lu, tung lepa go leng tua ke, betah mazom jom jang tua re cehi, kapa gani, luen sen tua tua tu neyau ka, macam mewen ne, kuchudu, macam mewen ka, lama aji bega, mienai mau luen sen tua abi leng tua ke, kuchudu aro, kadia lama bo jone cabi, nausen ne. Kadialan sami tuan kebal. Macam awak ingat, caw-caw lelai ni, thatai naib me. Kucu dua ro, lelai ciri, caw sebi, kena jama, ni tak tuan bal. Sekian lau dah, jalan ibu lelai. Jadi amot aku lom piace bi, kaga pelal lelai bal. Wisa itu, mangwe zari, piace ni jari. Kasa mati di me, kia awi ni zemu. Nampai leni badi. Ye tangi kue dua lor. Ye nunggu lor, pantuan ni lepian. Enje wane desi lor. Kadia lembogo, yosi cahni bari. Kena jamar lor. Karega tui lor, lembog si cah lah baru lor. Kiri dua karu ne, kong tenyen lor le. Akong yatan dua jabi. Pelal leni le kago. Pian thambo lew jabi me. Semat di dia jau. Tolong siapa lelai bi, sedar lagi jari. Sedi dua le kama, kau wan thong lagi jari. Kau nak kongrui boga, mewtami leh aku, kui kau cuci ni jabi. Kau si ganga mewtami ni keligaro, tangan kau ni dashboard jama, ni ni bari. Belum masa terlalu mian aja. Mula apa kau tua me kau nasi kau langsir baby, yes kau. Tadem bo baby, malai jama baru ni. Jangan time out kebi, tapi jama, macam mewen, seorang seorang yang ager. Tiga melayu, tapi jauh dia apa? Tanya cici mama le melayu la, alam kang kau ni lu, pujah mama. Macam mewen, ingup jauh dia kama, macam ini, macam dia tu, jee che, macam dah nuero ye, naie pisan ni, siapa ni lu ika, si joni dulu, kucu tu ne. Mau ye mian joroh ye, na ye pisan ye, ye downi dulu le, si jo ni bari. Jangan tu deh ma, tiye teh sih senau sen, bida jo me, lupa kain bel liyau ne. Ngedeng ngedeng kucu tu, tu ye lupa ni le. Mau ye mian joroh ye, na sun kiri go, acai me, lipa pu sao nange bari. Ma ye mian do liyau tu, uzi mu kurai, amain sah dia pikir. Kucu tu ye zani, ma tanah jogaroh. Oh, nak ni? Ayam jauh seorang cima, tengah yalu. Nau dia mah tua cina ni. Macam mana jaga? Ugang kue si thayabi. Oh, nak ti dua lu? Macam mewen udah makan? Tu mida azuri goba, mama mido ba. Kue dong tua jadu ni, nau song cima. Belok kanza tua jaya le suramati nabi me. Ayu nega apa apa suji garo? Macam mewen go, cawan ni siapa? Sayang yang dah ni mah, siang pihon jatuh. Lila ni le, sebaya kong le kong o, cipir lo. Macam mewen, cuma cang o lai mili. Macam ini lo leang selo, piao piao cun cun, ni dah jatuh remo. Tiang ni tiang, sah lai naw lai, piao lai su lai ne, jongan ne mah, susu ni ne, si ni dah de.
อะคุรอซีมันทานะยงงั้นอ่ะชอบกันนี่แกมาทำไมซาใจสูทำไมบุกเลยด้วยโกซีเนี่ยสวัยกูยาวลาบีตู้เห็นโกซาโกเห็นตู้ซาเย็นเนี่ยยี่จ้าโมจ้าเรียบเจียวบีลูกพี่จีมูรีพี่ชอบแค่จ้าราเรียไม่เอาไม่เปล่าเลยยงจะได้ใส่มะกังเชื่อมีเรียบดีต้องยาจ้ามาไม่ยิ้มไม่ยิ้มเทไม่ตีด่าทง มาแต่ด้านไหนด้วยยาดูกูสาธุวิญญาณเลยวันนั้นมีตัวมีเลี้ยงกูมีอาจารย์โอ้แม่เขมรวิญญาณเช่นนี้มาสูนิตว่าแกยังเลยแต่เจนเดียกูมาลงเส้นนายบุษราและจุดที่แกยังไปไหมขยี้ดูตัวจ้าบีเจนเลี้ยงกูมีสิ่งเชื่อมาสูสูว่าเต็งป่าตัวรักกูรู้มาอยู่ไหนได้ตลอดแล้วมาแค่ไหนได้บ้างยงจะได้เช่นไหนมาแค่ โมเนมาลุนกเสด็จเดินลูกบอกกันไปด้วยกูเปลี่ยนตัวยานุมันได้ยงวิญญาณเนี่ยจะกล่าวว่ากูมีอาชีพเช่นเจ้าทวีร์ยงเนี่ยกูเวลาจะเจ้าอาจารย์สั่งเลยด้วยกูน่าสนใจมีกวนลงตัวดูด้วยไปบอกว่ากูยังเนี่ยจะไปสุรามติบีไหมเนี่ยจริงหรือไม่ยงเนี่ยมีน่าสนใจแค่มีบ้างเลยลูกบอกกันไปมีอะไรมาหรือเปล่ายงเส้นลุเอ็งเชื่อกูยังจะเนี่ย อีเนี่ยก็มองเห็นได้ไหมแม่สาวทัวร์มาในทางจ้าเลยเงี้ยแต่เงี้ยเจ้ากูชดดูดูเลยยังชาลูปเช่นนี้เลยมองยังไม่เห็นจรวดกูยังรู้ไม่เห็นยาจะจีนได้ป่ะเอ้ยเฮ้ยแต่จำบีกี้เลยอ่ะประตูมาโยมจะเจ้าหรอโยมมาชีรีโรเบชีเลยฮู้บ่เฮ้ยมาเขียนเลยไปยังไหนมาตี ว่ามันจะกังเลยเจ้ามาแล้วล่าเจริญมาล่าเจริญงาโรลีเล่าเบี้ยวมาแค่ไหนมูเอ๋ยกูจะมึงก็เล่าอย่างมาไปเนี่ยเจ้ามาเอ๋ยจีเร่ผ่านเรื่อยไปเอาตัวเลยมาดิบิวเร่มาชาจีเลยบิวเร่อารมณ์ตกแค่ท่าเร่ตัวเร่ไม่มาเขียนสบวยอันสวยเร่มาชีเลยไหมเข้ามาเช่นนี้ตอนชาจีเล่าไหมขณะจะมาโร ไม่ยีเทก้าต่อเรื่อยๆไกลก้าชาวนาบีบีโร่ก้าก็พูดอะไรเด้ต่อจากเวลาจีเล่ตัวบีเอ๋ไม่ยีเทก้าบีโร่เล่ก้าพายเรือดูทบีพี่เอาหนีเร่พายเรือกูชาหนีเร่ใช่ไหมไม่เอ๋มีเงาทว่าสาเรกูเสียหนีไปประตูเร่แล้วก็เปลี่ยนตัวเปลี่ยนวิลเล่มาตีกูจีเล่ปั๊บเชื่อเลยเอ๋ยงเจ้ากูป่วยยังไม่สาเร่แล้วมาทุ่งทาร์เร่ทว่าสาเนี่ยไม่ดีไม่ยี่อาดิว เอ๊ะแล้วแม่เลยมาทัวร์ดิประตูเลี้ยงตัวเลยมาตีบ่าวเฮ้ยเอ๊ะเสียใจนะชอบพี่คนนี้เลยมาเข็มเช่นเดียวไหมมาเข็มอ่ะทว่าสาใจหน้ามาหัวตาตัวเนี้ยมาใส่เป็นรองเอาเว้นชอบปุ๋ยเลยใส่มาตัวบ้านเนี้ยเลิกเสียเสียเลิกบ่เฮ้ยไม่เอ็มยังอ่ะใส่ยูกับพ่อพี่เสียใจเลยค่ะมาแม่เข็มเอ้ยแล้วแม่กูมีตัวอะไรบ้าง อเมริกาเลยเชื่อมโยงอะไรได้ไหมดูมามาเขียนยาแล้วมาทูทาร์ฮู้ล่ะฉันดูดามยามาเขียนจ้าตัวลูกอะไรล่ะฮู้บ้านอ๋อไม่ยีเทนเนไม่เอ็มยันรูปเยอะสุดในใจใช่ไหมเว้ยไม่ตีด่าทุนเน่ไม่ตัดด่านไว้ลูกจงไงเนี่ยกูเห็นแล้วจ้าเลยฮู้จ้าล่ะจ้ามาบิดอ๋อเฮ็ดดีละนี่มันก้าวละมาพิจารณาเลยมาไหม นี่แม่น่ะบ้ามาเลยไม่ทารุ่นเฮาล่ะตีร้านเลยนี่เราจะไปเที่ยวบีโร่กำลังกันจะทับยีลาล่ะเชี่ยแม่ฮู้เดียวเลยบ้าทุเลยแม่น่ะก็แม่เนี่ยนี่ล่ะแต่น่ะขาลีอันนี้เล่นลูกจ้าบ้าเลยเฮ้มาม่าอีอาดาจะมารูปย้อนเนี่ยม่าอีเนี่ยไม่ยีดีรู้ย่อบ้าทุเลยแม่น่ะมาบ้ามาไม่ชิวเฮ้เฮาล่ะแม่เนี่ยเปลี่ยนจีบ้าล่ะน้ามาจีโร่ไม่ตีร้านยีรู้รู้เซ สายว่าสายนั้นเปลี่ยนเสียไหมไม่เอ็มยังอ่ะบิดูเรียกพายเรือดูกูทบีอาทิตย์ชาเปลี่ยนสีเสร็จเฮ้ที่มาด้วยล่ะยงเจ้ากูป่วยยังไม่ดีสาวยังมาแล้วมันมาทุ่ยยังดีอู้ยี่จีเดียสาวยังมาแล้วมันทุ่ยจังไงเลยเฮ้บ้าเอ๋ยยงไปยังก้ากูยังไม่รู้เว้ยแต่ละตาสูรุอารอลีแต่ยงลงเดี๋ยวเส้นกงมันไม่ตีบ้าเปลี่ยนสูรุยังอ่ะเสียบมาใช้ท่าเร่พอเป็นเลยกูทบี
initial lemma le thobi ye swet tan lai de ji le e ye myan na chwe de pyan ni la sa phin phin ji phit ni de pya baung ma yi the ga ma ye myan myan na u a the cha chi bi a ye pya le at ni de a ta pat tan la ma thi a ta pa ya au saung de ma ma hout da he yi le ji le myan na le a kwen ni de lo be ba lo phit da le ma ye myan ga tu myan na tu kan chi ya ga ni မယီထဲရဲ့မျက်နှာကိုကြည့်ပြီးပြောလိုက်တာကြောင့်မယီထဲလဲတန်တော်ဖြစ်သွားတယ်။မှန်ယူလိုက်အောင်မယ်။မယီထဲကကြည်မှန်လေးယူဖို့အန်ဇွဲကိုဖွင့်လိုက်တော့အထဲမှာဘာမှမရှိပဲ။စားရွက်စားတန်းတွေပဲရှိတယ်။လှုပ်ပြန်ပြီ။ဘသူလက်ကမြင့်ပြန်ပြီလဲမသိဘူး။ဘာဖြစ်ပြန်ပြီလဲကြီးလေးရဲ့။အေးရဲ့ဟောဒီအန်ဇွဲထဲမှာလက်ကင်မှန်လေးထည့်ထားတာ။အေးလဲသိပဲ။ဟုတ်တယ်လေ။အေးလေယူကြည့်နေရပဲဟာဗါလေအခုမရှိတော့ဘူးလားမရှိတော့ဘူးလူတွေကလည်းခတ်တာပဲကိုနဲ့မဆိုင်ပဲနဲ့ဘာလို့ကင်ကြင်ရလဲဟာငါအရင်တော့သားထွက်တယ်ကင်တဲ့လူတိလို့ရတော့တိပြီသားမတ်မယ်ရီထဲကစိတ်တူတတ်တယ်လို့ဒေါသလည်းကြီးတော့အန်ဇွဲကိုဆွဲထုတ်ပြီးတမန်တလင်းပေါ်ပြစ်ပေါက်လိုက်တယ်ဇပွဲပေါ်ကဖိုင်တွေကိုလည်းတွန်းထုတ်ပြစ်လိုက်တော့တယ်အမလေးတရတရရုံးကိုစောစောရောက်လာတဲ့သူကတန်ရှင်းဝန်ထမ်းဒေါ်အေးမင်ဒေါ်အေးမင်ကရုံးကို6နာရီခွဲလောက်အရောက်လာပြီးရုံးကန်ဇပွဲခုံအိမ်သားတွေကိုတမြက်လှဲဆေးကြောတန်ရှင်းလုပ်ပြီးတာနဲ့ရင်းနှွေးချမ်းကြိုက်တဲ့ဦးစီမှုအတွက်ရင်းနှွေးဦးတဲ့တပူတဲ့ထဲ့ပြီးရုံးဝန်ထမ်းတွေရောက်လာတဲ့အထီးကိုစောင့်နေတဲ့တယ်ရုံးဝန်ထမ်းတွေရောက်လာတာနဲ့အိမ်ပြန်ပြီးမုံရောင်ဖို့ပြင်ဆင်ပါတယ်ဒေါ်အေးမင်းရဲ့အမျိုးသားဦးမောင်စိုးကအခုရုံးမှာစည်ရင်ဝန်ထမ်းနဲ့နှစ်ပေါင်းများစွာလုပ်ကိုင်ခဲ့ပြီဦးမောင်စိုးကွယ်လွန်သွားတဲ့နောက်ဦးစီမှုကရုံးချုပ်ကိုအတနာခံစားတင်ပြပြီးဒေါ်အေးမင်းတို့မိသားစုစားဝတ်နေရတဲ့အတွက်အချိန်ပိုင်းတန်ရှင်းရဲ့ဝန်ထမ်းအဖြစ်ခန့်အပ်ထားခဲ့တာပါသစ္စာရှိပြီးအလုပ်ကြိုးစားတဲ့ဒေါ်အေးမင်းကိုယုံကြည်ခြင်းနဲ့ရုံငန်းတော်တွေအထားပါတယ်ဒီနေ့မနက်စောစော6နာရီခွဲမှာရုံကိုရောက်တာနဲ့ထုံးစံအတိုင်းစတိုကန်တွေကတန်ရှင်းပစ္စည်းတွေထုတ်ပြီးအရင်ဆုံးစီမံဌာနရုံငန်းထဲကိုဝင်လိုက်တဲ့အချိန်မှာပဲစာရုပ်တွေပြုပြန်ပြီးအန်ဇွဲလွင့်ထွက်သွားတာမြင်လိုက်တဲ့အခါမှာဒေါ်အေးမင်းလည်းလက်ထက်ကတမျက်စိနဲ့ခေါ်ပြပစ်ချပြီးရုံရှိကိုပြေးပါတော့တယ်အခုလိုမျိုးမမြင်ဘူးတော့ဒေါ်အေးမင်းအတော်ကြောက်လန့်သွားပြီးရုံရှိကအလန်တိုင်းခုံမှာသွားထိုင်နေပါတယ်။ရုံထဲကိုလည်းပြန်မဝင်ရတော့အလန်တိုင်းအောက်ကအုပ်ခုံမှာထိုင်ရင်းရုံထဲကိုမျက်လုံးဝေးကြည့်လိုက်ရာအမျိုးသမီးတယောက်ဒေါ်သားတကြီးနဲ့အော်ဟစ်နေတာရေးရင်းမြင်လိုက်ရတဲ့အခါမှာတော့ဒေါ်အေးမင်းဖျားတားလိုက်မိပါတော့တယ်။အမလေးဖျားဖျားအလန်တိုင်းအောက်မှာတော့မှမနေရတော့ပဲရုံပြင်ကိုထွက်ပြီးချမ်းသာကြီးလို့အမိပေးထားတဲ့ကွန်ရဆိုင်လေးမှာထိုင်နေလိုက်တယ်။မနေ့9နာရီကျော်လောက်မှာကွန်ရဆိုင်ရှင်ကိုမောင်မျိုးတို့လင်မယားနှစ်ယောက်ရောက်လာကြပါပြီ။ဒေါ်ကြီးဘာထိုင်လို့နေရလဲ။ဒေါ်အေးမင်းကပြောတဲ့မပြောတဲ့စဉ်းစားပြီးတော့ရုံဘက်ကိုလှည့်ကြည့်လိုက်တယ်။တကားပွင့်နေတဲ့စီမံဌာနထဲမှာတော့ငြိမ်သက်နေပါပြီ။ဒေါ်ကြီးဘာဖြစ်နေရလဲတတရဲ6လို့ရုံးနေကမဟုတ်လားကိုမျိုးကပြုံးစီစီနဲ့ဒေါ်အေးမင်းကိုကြည့်ပြီးပြောလိုက်တဲ့အခါမှာဒေါ်အေးမင်းကခေါင်းငိတ်ပြလိုက်တယ်ထင်သားပဲကိုရဆိုင်ကိုည7နာရီမှာပြိတာဒေါ်အေးသိတယ်မို့လားသိတယ်လေ9နာရီကျော်လောက်လူပားပြီဆိုတာနဲ့ခွေးတွေဥပြီခွေးတွေကရုံးနေကိုကြည့်ပြီးတော့ဥတာဗျရုံးနေကမိမ၄ယောက်တည်ထားတာတည်တော့နောက်နေ့ကစပြီး6နိုင်ခွဲတာနဲ့တိမ့်လိုက်တယ်အခုဘယ်လို6ခင်ရတာလဲငါတန်ရှင်းလို့ဖို့ရုံးကန်တကားဖွင့်လိုက်အောင်ရှိတယ်အထဲမှာစာရွက်တွေဘလူပြန်ပြီးစပွဲအန်ဆွဲကတယောက်ယောက်ကင်ပေါက်လိုက်တယ်လို့ဒုံခနဲ့ကြတော့တာနဲ့ငါထွက်ပြေးလာတာဟိုမိမ၄ယောက်မကျွတ်သေးဘူးထင်တယ်မကျွတ်လို့6နေရပေါ့ဟဲ့ရုံးပိတ်ထားတဲ့ရက်တွေလည်းသူတို့ရှိနေမှာဗျာ
Doi yang mula lu dapat. Eh, ngale, siang pun buat je. Tapi si lapdi lu gama, jauh kalau la tuir orang ape. Uzi asyik ubi haji bala. Ngau utam yo tempi, lu pihok mah, jauh dia mau yo ye. Enak sule, mana sesuatu malah ni boleh. Siang mana lu yau dia cina mah, lapo. Eh, ngale, eh lu berjuih tare. Di mah cai sah jen sah ni bo. Jadi lo, lo mau main buha? Dulu itu kami lama sahaja ni lo, kena cai ni dah. Cai cai, nabi mab dia. Iba mau mew ye, wenye kah tak kah biye, biar me. Okay doy. Macam mana wen? Yang wenye ko wenye dia cai mabe. Si mana thana, yang ada kah wama? Wanita suyong suyong pilih ni jalan tu la yalu, kata tu sahdoalai de. Belum pilih jalan, wanita nyata dia juga, macam ini wengom jeno, alang dia objolai de. Tanah ujau labi, belum pilih jalan itu cuma begini ali. Cuma kau naik tu kan ni, siang gua yau do, siang gua naga pun ni a, tu la de. Akan ni a, segera dia dah ni ne. Sebaiknya saya dan dia jalan, tapi saya ada ini, dia yau segera pion dia jalan tempi, atau yang lain doh. Macam ni ni aku satu yang lagi le, macam ni juga, cuci ngong ngong jauh so ni aga ni, segera pion lain lo, macam ni weh, silo cahdo abi lo, sepion kan lain de, sepion ni ni mali, siapa ni aku yau doh. Anjay ka, jangan bawa mah. Aye jira panwe le, jangan jani abe. Sayi anjo yang ule, swepya thare. Biro dega pun nebi, panwe swepya bawa yang ni le. He? Tiaw tiaw, we mui dua le telu. Tapi si adoi ko lay cara matuju. Jongai ne ko piang we mulo do. Anjay ka, lele mam yau bi, hubai di pan, jen tu ni le. Shidan jiru leh jahre, cuma leh atteh mau yang lu, semua abdi macam ni ya. Peri kane, orang lu jauh laro mabe, yang ni, orang lu jauh laro, semua ni mau yang deh be, apa warga ni jini lo, anjay ka, sebab apa yang ni be, cuma leh atteh yang be, ye jiru pan lu tayno, leh teh ka pan lu jah lu lu, awi pi la, tu leh cuma orang jah lu. Tiada jadi macam la. Macam yang tu biar jalan dia kahma. Macam yang weh, ada orang orang tua biar, tak kuku ku senarai ni. Tua ini aku, ni macam la. Tua ini aku, macam tu utara mu. Rancam ni, amane saya tu, tengah yang, okay. Okay, kulo kulo jalan. Macam yang weh, ada ni yang biar jalan dia mah. Wanai ni, susu terdua jalan. Adi cima be. Macam mana wanai nara ma, tuli ada tengu jalan yari. Macam mana jalan? Macam yang ni mana tuli? Macam? Jalan yari ada ha? Macam ini ada surat tila yaro. Macam mana wanai jenai ma? Nenek a, kan salah yabi. Bapa jemo, nenek tu, lain sen lagi. Macam mana wenga, ngajeng lega, na ayam kan zamu ajaan kau nono, macam kena lah nobi, ngoni de raja, mige ya, na napa gu, lah napa bihte kaya bar, ata ngani jalan ka sabi, wiga tanui, pemain time cetua ke bermain, tamai lu macam mana ini, acha buah ma cengle cesa ni jadu ye, ata ngoro, kuen tayin, caya de bar, era uga. Macam mana wenye tu jaga bawa? Sehingga bapa macamane, macam mana? Amasi de. Karena ni, orang ni lajar ramai. Saya sahaja ni, tengah yang, okay. Macam wenye tu ni tu, saya sahaja ni kuteng ye. Kali ni ni thare, saya liye nyabai jangu nyalung cak tua ke. Lepas ni, bersama thulu zaze, ame dekuk cenguk tengah yang ni. Saya nyabai jangga cia liko. Ate cahci lain ni. Lama lo usaha yang ada, yaga.
Bobby ne ye chitara mahobe. Let then it chitara loops in a loop. Sayago, do the words you dore. And Zorega, Mamalule Toby, a day charge, you like the kama. Dilao down a loop, mama. Soil and tila jirakwe. Sayo do things in it. Mawemia do maja. Dodo de pure soul I beat up. A dandy shang on it all. Young and ego. When I know when I look. Nena would depend where be. Nay, Rigo. Kajama, Natari. Like I'm one at the lady. Eddie now. Salimba tema. A matea te tare. May ye te, Jim and ego. Told you like it. The yet all loso. Hote. Tomorrow, Jobjava. Maja, a changing to do lay, Mimia Nija women. A damn we go, make him away, John I look. Chow hand and be like it. Ahem. Make him away, Chow hand and Jaroma. One and relay, do the way to Dwata and Jarori. Hey, they hear it. Do you mean at them a la? Oh, de, Jilly le jalide. Tidaro le jalide. Emily, they hit it. Dime metabe, may emino lea. Younger a piano, 20 like jarry. But the mamma shiba, oh. Nizamo. Naro, younger yota. Mana, go nai la mahola. Nai machimu. Papiro le e. Gonga mochi zama, oh. New re sign it lulu. Dainwe only the runet. But who will emadi? The jealous simu you are met in, eh? Gather Ludan lemaja. Hiliroyo, Jamila. Majau eh, the cool of money within it. Di changa, Jonda yame, Changli. When at the young mamma drew. Jumpa yen and ma be the lajana. No java, Ujili. Akuna, all I did there, toy me at that. Jumpa yesu, lama mahubuli. My aim yang up, Leba Nayu Monti Lady. Hey, Naya! Sudden I in the same hour, Jenny, eh? My aim yam jolly darnay. May ye tittle don yole, Nayu go till I jar. Hey, did I know? Eh, ho de, Jilile, Leba Nayu Balao. A tayo away. Talido ha, Jon Lebian went jammy. Jon and Ego Yado. Ye tin it. My aim ye know. Pine with Sinny Javi me. Madida Tone Madanan Redua. Through the way got coma time be. Savabo, Nina Mount Hajar. Hey, honey up, but upsin it all, eh? Nilubacal. To go no, not Jenny like Dama, they met up, eh? Who do you got you? A tanle di dalu, eh? Gama, went to a dom lao. Tiao, Kaida. Jomja del me. Name a gong in a piano. Nga, mamma king of Jojang Jobio, Quinna lame. Mamma king of Jobino, Tia Makana, I know. A tale piano. Pianja, pianja. Show never do my lajama, mahobu. Narole, canani pianjama. Madida tone. Madadan redo, piantua jarena. May tene, may emino. A low cello in it, jangay jar. May ye take a look who can I yell I be? Tim, my little. And the cool jam, point be shy. Shamadrid as so. Do thou bog where video. The Madeleine Boga and Zwego. Got you like it. Hey, you did. Malubane, hey. Two bed wine, show me out me. Pezama, eh? A pay, ooh, it will be. Chili. Say ye unto Lonova. Do thou to die. Pidu my pisigo, chassisia la. May ye mene, may ye tedo, and Zergo luni jara, and Zerga, Uba balai, Dibe balaine, Jane Tony Banori. Chile, Nina Tone, and Zelunida. May a gene, may ye. Leluni de lobe, hey. Pay mongly, what did I do early? Nyan dome. Get lata, long jane, long jane, long jane. Ha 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 ha. May ye take a
Anzego, lalu lagi bi. Ayah payah, hilai dia nama. Macam ni le. Anzego, sebab bot tembi. Hatai, hilai panor. Tapi macam ni, uli orang nari. Okay, lusi asyik, selalu jazu. Panor tu, sesini tu. Lebih apa jadi lari, panor tu kuna. Saya ni juga, tu lagi yang nak kama. Amali, tadi yang cakap ni, macam ini tega, tadi ada siapa cakap ni, macam cakap ni, macam ini ni, panduan ni saya ni juga, panduan lagi. Amali, kerja mau, tadi, hey, bahagian ni, cakap lagi ni, macam cakap ni, macam ini tega, macam ini tu, sangat ini cakap ni, bapa sama cakap lor. Jadi tu, jangan yang kau main. Tak kuku mana itu lobe? How dah ini? Ia sejuta malay, tapi mewi pun ini. Nau sah tenye itu lobe. Finally, tu ni ada utah lagi tu. How? Karena jama, ludaan tu jalan yang alu. Macam ini nasi lagi. Jadi, orang tu yang lawi ni tu le. Dua esok dah lama tu. Jadi le jalan ini. Karena jalan, ada tu piau dua jalan. Okay, kulo kulo jalan. Mama kian dah jari, mama kian dah jari, mama kian awak ni mana tu deh, mama kian, mama kian. Ni ni yang seno, orang ni alam pihon tua jauh memeh, mama kian memeh orang ramah pihon ayat dia. Mana seno ayam, doa ini jauh labi, uzi muna pihon so tua ni jangan kisah aku, mama kian memeh orang jauh bimbang, doa ini pihon ni jauh yang ni. Mereka wujudnya tu biar le cawang yang ka, tercehar le, tercehat le, pilih le pilih. Yang jauh gua boleh ame, sajau ye, nyabe bodoh ma. Lepas ni, ni juga gua itu thara, tu yang kerja. Mereka ini tu leyau, macam lu deh lah. Mereka mewen tiga yang. Lepas tu thara ye juga gua, mereka melu ne teh cah cie kama. Kau mau deh ne pilih le, dan tu auto le yang baru. Mereka ini tu layau deh mahu ba, kucu dulu tapa ni awal le, macam melu jadi ba. Jadi lebi, tung leya ti, bama gua tu jambe me, seni ya jore ya maro, nyasu, kuiru ejang ubar. Cengka mahu kuiru ulu, thaji jai, kuiru ga, kucu dulu ya engko cibi unida de. Lene ma, ni thain jare tu rega, kucu dulu. Macam mana tahu tiba melayan be? Siung tani le, macam najo, ting pabu, nama ibu cari lo be, tema cari. Macam mewing aro, chenega, dani bama thane cari, ko cutu ro tapa go, ni tu ke ya bari. Eri dani go, lo be duga. Macam mewing ye, aku ibu de, tama negasia, ko singwing ma. Ni go. Tanda ga senyuan lo, luti nyabari. Macam ni weh ma, mau nama tau yang sih ni. Aci zonga, tanda ga senyuan. Macam ni weh ga, alah, atui zonga, ku cinta weh. Ku cinta weh ga, boleh apa nyata apa bermain. So ya wana mahu ber, ku senyuan ni tu, tanda tanda ga lukai mar. Jadi ngan ai jualan malo, siapa ma? Macam mewen tiang pun cemaroh ni. Yang ni nganai ma, ingat laju pebo, mata bidamu. Salon akhir anayau, pia kaliga, yang si ma aten sah ni bami. Kare ma, thain sah ni duga, tanda ka kosing mewen ma bami. Macam mewen ga, yang tua yang jah, pas kane, lada bami, aku lu nau jam ache, si we tua ya me kisah resi. Mampir tu, kau cah tahu yang aku jual lokain dah deh. Eh, si le, atasnya tidak le, mama kencan no meno. Tahu jangan mana lehnai ma, yang sih ulabi, ni malih ulakoh meno, ni malih utah. Tahu jangan mana ayun songka bi me, tengah lupa me.
तारु खो जानो अमा खिम प्यानो में ममे जाने नो ममा खे ले ना ना जमाली रे ने डरुते गए अकुलो कैसा ममा हो बाहु को है मैं खेमे वो प्यार सोलाई थे सगा देंगो चाले यारे खाई मा मैं ये मैंने मैं ये ठेरो मैं सिम्या ना अब जातवा जा भी तेरा मैं ना तेरा चिले जा रे हाँ जी जीले मम ममा क्यों प्यार आ चचा ले ला चचा रे नारुआ ते दालो ला महुदे बाओ ममा क्यों आ पारुषा प्यार याले बते ला ममा क्यों जीतवा जा में मैं ये मैंने ने या मैं क्यों मैं वो ये सब वही को तो आ जा रे कहाँ डी दान चाले लो लकाई बोआ ठोक भी नहीं रे तो लाई थे अरे ना सलेम पर ऐठे का मैं क्या बोले जी ठे ये जी मैंने वो ठोक भी नहीं जाऊँ जा तो आ रे नहीं आ रे को तो बोले ने चाइ नहीं रो हे जी मैंने रे मामिया ला यार आगा नेना तो चालों सुख जा पी रो पर योर वे अभियंगो घोटा पी नेलों हाउ पे अपने ने अन्यों तो मीडिया को टूल नहीं आ रहे मैं क्यों मैं वहीं का चाउटे दे तुम हाउ तो जी मैंने को फिर भी जे ले लाई डे खामा बीबा को जजो भी शांति रे ठुने रे अन्यों तो मीडिया को टूल नहीं आ रहे जजो भी रो शांति ने दूगा मैं ये ठे सुरा ते जाता भी सुरो नेना तो चाहे सुख जाता नहीं तू हाँ मैं ये मैं सुरा ते जाता भाभी अमले मैं खेमे वो एक कहीं ठारे जी मैं ले रहेगा ये ना गोम ये लाई भी मैं ये मैं ठाओ लाई दे भाभी रोले ये भाभी रोले मैं खेमे ले ले ठे अब मैं गोची तो ये नेरे अदाने प्यो सोये जोड़ी अंगू चलाई डा जाओ मैं ये ठे तन तो अप्से तो आवी रो मैं ये मैं प्यो दलो मैं खे मैं वो ये लट्ठे का जी मैंने को जी लाई मिले पा पा रे रो पलों अप्से को ना ले महाबु महादेवु लोग अप्से ना बु मैं ये ठे का कहना को अन्ना को संत भी दो दारे ची ओहे लाई थे मैं खे मैं वो इंगा जी मैं को फिर भी जन श्वेबी जीव में मैं तेरा ठोने मैं दंदन वाले हो मुझे याद आ होने ठप बोला लो मैं खे मैं वो इंगे जी मैं ले हो सलेम बैठे को ठे लाई थे अरे ना बीड़े पे भी योंगे अपने को ठोला गए थे योंगे ना गागो तो खाने से मावे मामा खे ए ए रो ममा के ममा के चीले चीले रो चचकेला ए जोंगे ने का मैं ये मिनो ये खोदा गोशाई तानो को ते तेरी जाने यावे मैं के मैं वो ये नलों ना को सुने ठुएने दलो कहाँ जाया राजा तगा को प्यान पुनाई देखा मा अले या ते ते लाउ दा शीरे अखें डाउ ने या मा सांजां ठाने जाने मैं ये मैंने मैं ये ठेरो जे ये ले निला यारे खा मारो ए ए शीले ममा के ये नलों ने अतेरे कुए को मावे कुए योंगे ने गाना छको तो ये नेरे लन्न पने अता स्वेपे लाई पी तो कलाओ खलाई डे ना मारो योंगे ने गा गोशाई दानुले टोटे इंप्या कुए तो आगे बारो रे तब जाने मने लीन आई मा लाखो मेलो करी बेठ हारे टाई मप्या मकुए लाखो बारे गाना आई मा आयों सों कपो तंगा गावा को पेंपे ठाबे में गरीब जलो मुझसे डाजा प्योठारे टाई लाखों यारा बा पिया गाली बोगा सेंधवा भी
yo wen bang ta ga ma yet ni de ma khin me wen go ko sain wen ga ga bo ga ni saung chin ni de e ye chi le ye atan na ti da ye ta ya na bo ma ma khin ne lai ke ba yong she ga tan da ga go kai bi kho ni de ma khin me wen lou ni kai ni da tabo ma ja da cha ကားပေါ်မှာထိုင်ဆောင်နေတဲ့တန်တကားကိုစိန်ဝင်းကကားပေါ်ကဆင်းလာပြီးပြောလိုက်တယ်။ခင်မေဝင်းရှင်းအကိုအဲ့လိုမခေါ်ရဘူးဟာ။ဘယ်နေပဲချင်းဘယ်နေရာမှာဘာကြောင့်တေဆုံသွားခဲ့တဲ့ဘသူဘဝဆိုပြီးတော့နာမည်တက်ခေါ်ရတယ်ဟာ။အဖျားဆိုပြီးမခေါ်ရဘူး။မသက်ဆိုင်တဲ့သူတွေပါလာလိမ့်မယ်။ဟုတ်လား။အချိန်တော့မသိဘူးအကို။အဲ့ဒီတုန်းကမျက်လုံးနဲ့ပြာတကုံလုံးတေမတက်ကိုနာနေတာအချိန်မသိရင်နေဆွဲတဲ့နေရာနာမည်အတိအကျခေါ်ရုံဌာနနဲ့ယာရုပါထဲ့ခေါ်ရင်ပိုကောင်းတာပေါ့ဒါဆိုပြန်ခေါ်လိုက်မယ်နော်မခင်မေဝင်းကကားမောက်တဲ့နေတဲ့နေရာနဲ့ယာဒူဌာနတွေအပြင်နာမည်အပြည့်စုံခေါ်လိုက်တဲ့အခါမှာမခင်မေဝင်းကင်ထားတဲ့တန်တကားကြီးကတကြမ်းကြမ်းညီသွားပါတော့တယ်ရပြီခင်မင်းဝင်နာမည်ပြန်ခေါ်ပြီးတော့ကားပေါ်တက်ခိုင်းလိုက်ဟုတ်ကဲ့ကိုတန်တကားကိုစိန်ဝင်းပြောတဲ့အတိုင်းမခင်မင်းဝင်ကတသွေးမတိန်ပြောဆိုပြီးတော့ကားပေါ်တက်လိုက်တဲ့အခါမှာအပုံနဲ့သွေးညီနဲ့တွေနဲ့အတူဖီရဲ့ကားလေးလည်းဤခနဲ့ကိုနှိမ်စင်းသွားပါတော့တယ်နှစ်ယောက်ထဲလာခင်မင်းဝင်ရှင်အကိုကြီးကဘယ်လိုနောက်ကြည့်မှန်ကနေမြင်လိုက်ရတာနှစ်ယောက်ပဲတွေ့တယ်ဟင်တဒါဆိုနောက်နှစ်ယောက်ကဘယ်ရောက်နေလဲမသိဘူးထားလိုက်တော့ငါနှမကျန်တဲ့နှစ်ယောက်ကတရားနာခွင့်မကြုံသေးလို့ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ကိုစိန်ဝင်းကနောက်ကြည့်မှန်ကိုအပေါ်ကိုဆွဲလန်လိုက်ပြီးကားပရင်းပေါက်ပေါ်ကိုလက်တင်ကအေးလူလူမောင်းနေပါတယ်နောက်ကနေမခင်မေဝင်းရဲ့ဆံပြားလေးတွေဆွဲဆွဲချနေတာသိပေမဲ့လှဲမကြည့်မိပါအဲ့လိုလှုပ်တက်တာအေးအေးမြတ်တယောက်ပဲရှိတာမခင်မေဝင်းသိနေတော့စီးကြလာတဲ့မျက်ရည်တွေအကိုဖြစ်သူမမြင်အောင်ပရင်ပေါက်ဘက်ကိုမျက်နှာမူလိုက်ပါတော့တယ်တရားနာရေစက်ချအမျှဝေပြီးတဲ့အခါမှာတော့ပခုံးကိုနှစ်ချက်ပုတ်တာခံစားလိုက်ရတယ်အဲ့ဒီနေ့ကတော့မခင်မေဝင်းခွင့်ယူထားတာကြောင့်ရုံးမသွားတော့ပါညမှာတော့အိမ်မက်ပေးပါတယ်အိမ်မက်ကအလွန်ထူးခြားလွန်ပါတယ်မအေးအမြင်နဲ့မယ့်ဤခြေတော်နေရာအဝတ်စားအသစ်တွေဝတ်ထားကြပြီးပြုံးရွှင်နေကြတယ်သူတို့စီကထွက်လာတဲ့ရန်တန်းကတနက်ခါနဲ့အတိုင်းပါပဲစပင်တွေကိုလည်းတည်တည်တက်တက်ထုံထားကြတာအလှူသွားကြမဲ့အတိုင်းပါပဲမမခင်ရှင်းကြီးလေးရှီလေးရဲ့ကြည်မှန်လေးကိုအမတ်တရသိမ်းထားနော်ရှီလေးကိုတတိယတိုင်းမှန်လေးကိုကြည်နော်သိမ်းထားပါမယ်ရှီလေးရဲ့မငိုပါနဲ့မမခင်မမခင်ငိုရင်အေးတော့ငိုခြင်းနဲ့အေးပါမငိုတော့ပါဦးအေးမမခင်ကိုပြောစရာရှိလို့ပြောလေရှီလေးအမြမဝေငင်တော့ကိုချာတူတို့တာဖမမခင်တို့ခြံရှိကိုလာသေးတယ်ဟင်ဟုတ်လားဟုတ်တယ်မမခင်ရီလေးကိုလက်ရက်ခေါ်လို့သွားတွေ့လိုက်တယ်ဟင်သူ့ဇနီးတန်တာကျော်ကရှေးလ9ရက်နေ့မှာဆုံးမမှုလို့သူတို့တာဖစောင့်နေတာတဲ့ဟေးတကယ်လားဇွန်လ9ရက်နေ့ပေါ့ဟုတ်တယ်မမခင်သူဇနီးမဆုံးခင်မှောက်ထားတဲ့ကားကိုပြုပြင်ပြီးရတဲ့ဈေးနဲ့ရောက်ပါတယ်သူတို့အိမ်ခန်းတွေကဗီယိုအန်ဝတ်လေးထဲမှာသူဇနီးရဲ့လက်ဝတ်လက်စားတွေရှိတယ်တဲ့အတက်ကြီးကစ်ထဲမှာ4000ကျော်ရှိတယ်တဲ့လက်ဝတ်ရဏာတွေကိုရောင်းပေးပါတယ်ကားရောင်းရတဲ့ငွေရဲ့လက်ဝတ်ရဏာရောင်းရတဲ့ငွေရဲ့အဲ့ဒါတွေကိုသူတို့မိသားစုအတွက်အလူတန်းလုပ်ပေးဖို့
Shwedagon Phaya Ma Nawa Gama Alungwe Ne Shwedangan Kapo Alungwe Thepe Bo Tu Pene Yau Kama Riko Pyo Pye Bahare Sima Kaung Lai Da Kwe Pyo Lai Me Lu No Shilido Ne Matwe Na No Mama Khe Shilido A Bawa Tku Go Tua Ra Ma He he Titi Da Ne Atan Do Ga Yo Tu Turu Tui Cha La Turu Ma Shiu Mama Khe Nima Kaung Lu Pyan Cha Me So Bi Tha Tua Gare Ga Pyan Ma Tui Ro Titi Da Ne Atan Ye Shiliru Tua Ra Me Mama Khe Ile Tua Ra Me No Jemma Ye Kiyo Sai No Eba Ninja Mahali Ru Ye Eya Gani Lian Nula Jai Maro Mekhe Me Wunye Nye Wuma Da Maka Kao Umbo Ma Ba Nye Yeru Shwen Su Nige Baare Nau Ne Mane Sane Ne Ma Kuchutu Ye Phe Ne Yau Kama Ru Si Tua Bi Me Yi Te Ima Pira Taim Pyo Pya Lai Paare Kuchutu Ye Phe Ga Majong Lo Ekhen Ega Biro Gu Daga Phyati Re Kha Ma Mekhe Me Wun Pyo Re Taim Phyati Ni Ra Gu Dwi Lai Ya Baro Re Tani La Ne Ma Wun Pya Ne Lo Yung Mo Tua Na Nge Ba Inga Ne Yung Mo Yau Te Kha Ma Ro Ma Cha Jene Tari Nga Sang Chu Ne Ba Re Eri Tari Nga Ro Tani La Ne Yung Te Cha Re Kha Ma Si Ma Tha Na Yung Ga Ne Ga Sa Ye Ma Li Rui Gu Thangunga ni tuan chara Sabwe bo ga Saaywe saare nui Tuan chara miuri lukte sura baabe Baduru ye lecce sura Ti niro Amya bewe le Diya ya jaro meilu matheno ba Diro le Uzi mu gu Pogo ye anine da Phejang kong zin Pyo pya ya baro re Uzi mu a le Na le lue le du mu Atta gu ajo jang tiem ja bi Nyon jaye mu si ga Amin za taong khen baro re Nyon jaye mu ga Ni le lao ma Yung o laayao Si se mi miyan biro Pien tante amin za Shibi biro Wunjin thana da zay dong tu bi baare Eri ne nyane Yung sen lo Wunanwe akon piyan tuare kha ma Uzi mu Letha uzi mu ne Thana mu Mekhe me wendo tong ya Nao chan ni ye khe jaare Aso ya me ko za lo Tong nong thare amin za ha Me me ke do Ana piyan thana ja Ma di da thone Ma dan dan vero Ni na in jaro ma ma ho pa Amin za ma piyan ngere ga Na me apie zo Atta Niya ne Madhe zong ke ga Nao zong taon thang saong ke re Yaru re ba te bhi kho yu ke re Uzi mu kho lai te a chay Ma she ma nao ma be Yonga na ga na cha ga Saong pa yi toa lo Uzi mu ne Letha uzi mu ro Lian toa cha re Ma khe me wain ga ro Ji ma le thang bhi Go go Lepa jishu ne ba re Ma khe me wain Lo ne ka ni ra go na ma le bhi me Uzi muro ga me ja ba. Dwe ba bhi. Ma de zong khe ga thangye ja re. Thang gong re ma thangye ja re. Ma di ra tho ne. Ma da dan vero yem ya na re ga. Jau siya kao la ao. Phong e ka thwa ne bhi. A jang re tha ne ba bhi. Ma khe. Ti ra ro wo. Ne lu do me. Ke wang ma khe. Ke wang ho. Atanu, kebang mama ke? Atanu, alu tu tu me? Tidak, atan, ini ha, nyamaliru ne mata signo bu, nyamaliru wa, kama bi sokpa tua ke bi, nyamaliru utaya na bu, pigere tau cani ya lakho ke re, jili ne iru ne abe lai la jari, turuga amnya ya bi. Tadu kho nai ja lu. Kamo ne bhoa te dhkhu kub jang toa ghe cha bhi. Ehi rongwa nyama liru ne yao ka. Peyao ne cha ha le. Ji ma thang bhi sa ghaa bhyo ne re. Ma khe me wengu. Uzi mu ne letha uzi mu ro ga. Naam le dhalu. Ji ne cha re apche. Deyao ne deyao. Nyasa pipcha ne cha ma di re. Nao ji ma ga ne.
မတီရာထုံးတော့ကိုကြည့်ရင်ပြောဆိုနေပေမဲ့ဦးစီးမူနေရောက်ရဲ့အကြည့်ကိုမခင်မင်ဝင်းသဘောပေါက်ပါတယ်တီတီရာတို့မမတည်သေးမဟုတ်လားယင်ဒီမန်ကိုလာကြည့်ကြကွယ်မတီရာထုံးနဲ့မန္တန်တန်တွေတို့တိုးကက်လာတာမခင်မင်ဝင်းမြင်နေရတယ်နောက်ကျောင်းနဲ့အနီးဆုံးကိုရောက်လာပြီးမန်နဲ့ကိုတလဲစီ ကြည့်လိုက်ကြတာလေမခင်မင်ဝင်းမြင်ပါတယ်မမမခေတတိတာမမခေမမခေအတန်းတို့ကဲပါမမခေတန်းတို့ကဲပါဒီနေရာညီမလေးတို့နဲ့မသက်ဆိုင်တဲ့အတွက်လွတ်ရကြွရကိုသွားကြပြီတော့ ဦးဇင်းမူအမိန့်စာပြန်လို့ရပါပြီရှင်ဦးဇင်းမူကမခင်မဲဝင်းကိုနားမလဲသလိုကြည့်နေလို့မခင်မဲဝင်းကထပ်ပြီးတော့တတိပေးလိုက်တဲ့အပြင်ကြည့်မှန်လေးကိုယူသွားပြီးဦးဇင်းမူကိုပြလိုက်ပါတယ်ဦးဇင်းမူမှန်တဲကနေနောက်ကိုကြည့်ပါအော်မလေးဗျာလက်ထဲကအမိန့်စာပြန်တဲ့ လို့ကြမတက်ကိုဖြစ်သွားတဲ့ဦးစင်းမှုကိုမခင်မဲဝင်းကနောက်တစ်ကြိမ်ထပ်ပြီးတော့တတိပေးလိုက်ပါတယ်အမိန့်စာပြန်လို့ရပါပြီဟုတ်ဟုတ်ကဲ့တော့ခင်မဲဝင်းအတန်မမထန်ထန်နဲ့အမိန့်စာပြန်နေတဲ့အချိန်မှာပဲတိရာထုံးနဲ့ မတန်တန်တွေတို့အလုလုခဲ့မှုတဲ့စပွဲခုံနှလုံးကတောက်တောက်နဲ့လှုပ်ရမ်းနေတယ်လို့တကားကြက်တွေကလည်းပိတ်ကြည့်ဖွင့်ကြည့်ဖြစ်နေတယ်။ရုံကန်ထဲမှာဘုံတိုင်းကျင်းနေတဲ့အချိန်မက်ခင်မဲဝင်းကကြည့်မှန်နဲ့ကြောဘက်ကမြင်ကွင်းကိုလှက်ပတ်ကြည့်ရှုနေတယ်။ဒီတစ်ခါတော့ဦးစီမူကမက်ခင်မဲဝင်းကိုအာယုံဆိုင်မနေတော့ပဲမန်နဲ့ထန်းနဲ့အမိန့်စာပြန်နေပါတယ်။ နောက်ကြည့်မှန်တဲ့ကနေကြည့်နေစင်ပါပဲ။ဆူညံပွက်လို့ရနေတဲ့အတန်းတွေရုတ်တရက်တိတ်ဆိတ်သွားပြီးတကားဘဝကိုပြေးသွားတဲ့အရင်တစ်ခုကိုကြည့်မှန်လေးတဲကနေမြင်တွေ့လိုက်ရပါတော့တယ်။အမိန့်စာပြန်ပြီးသွားပြီတော့ခင်မဲဝင်။ဟုတ်ကဲ့ဦးစီးမူ။တကားဘဝကနေထွက်ပြေးသွားတဲ့အရင်တစ်ခုလည်းမြင်လိုက်ပါတယ်။နေပါဦး။တော့ခင်မဲဝင်ကတရဲတွေနဲ့စကားပြောလို့ရသလား။တခါတလေတော့ သူတို့နဲ့ပြောလို့ရပါတယ်။ဗျာတကယ်လား။ဟုတ်ပါတယ်ရှင်။ကဲကိစ္စလည်းပြီးပြီ။ဘာလို့လို့နဲ့၆နိုင်တောင်ထိုးပြီ။ပြန်ကြဆိုဗျာ။ဟုတ်ကဲ့ရှင်။မိတွေပိတ်ရုံတကားပိတ်ပြီ။ဦးစီမူနဲ့လက်ထောက်ဦးစီမူတို့ရုံရှိကိုစကားတပြောပြောနဲ့တွားနေကြချိန်မှာမက်ခင်မဲဝင်းကရုံရဲ့ညာဘက်တောင်က မချစ်စုတရက်ပင်ကြီးကိုစိတ်ထဲမတင်ကားလို့ကြည့်မှန်လေးပြန်ထုတ်ပြီးကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာတရက်ပင်အလေလောက်မှရှိတဲ့ဂွားစုံမှာအရေးမဲကြီးတစ်ခုလက်ဖြာထွက်နေတဲ့အကိုင်းပေါ်မှာထိုင်နေတဲ့မဲမဲအရာတစ်ခုမြင်လိုက်ရပေမဲ့စောစောကမြင်ခဲ့ရသလိုပြီးပြင်းမဟုတ်တာကြောင့်မတ်တီတာထုံးနဲ့မတန်တန်တွေတို့မဟုတ်ပဲအခြားမကျွတ်မလို့သေးတဲ့ နာနာဘဝလို့သာစိတ်ထဲမှာမှတ်ယူပြီးရုံးပြင်ကိုထွက်လိုက်ပါတော့တယ်ပြီးသွားရင်လာမမပြီးသွားပြီးချမ်းခဲ့ရင်ဦးစီးမူတို့ရောသွားကြပြီလားအခုနောက်လေးရတဲ့ကားနဲ့ရှေးစင်းနောက်ဆင့်ထွက်သွားကြတာမမဘာလုပ်နေရလဲမိတ်ကပြက်နေလားလို့ကိုယ့်ကိုမန်ထောင်ကြည့်နေရပါဟဲ့ကဲတက်တော့မမကြီးတားလဲအိတ်ချင်ပြီအေးပါ မခင်မဲဝင်းကားပေါ်တက်ထိုင်ပြီတကားပိတ်လိုက်တာနဲ့ကိုချမ်းတာဝင်းကကားကိုညင်သာစွာမောင်းထွက်သွားပါတော့တယ်မယ်ဤထဲအိမ်မက်ပေးခဲ့တဲ့အိမ်မက်ကအမှန်တကယ်ဖြစ်ခဲ့ပါတယ်ကိုချူတူပြောတဲ့အတိုင်းမတ်တနာကျော်တရဇွန်လ9ရက်နေ့မနက် 17:00
မိနစ်နဲ့ဆက်တီတီမှာဆုံးပါသွားခဲ့ပါတယ်။ကိုချိုတူတို့မိသားစုလွတ်ကြကျွတ်ကြပါစေလို့မခင်မဲဝင်းဆူတောင်းပေးလိုက်တယ်လို့ဘုရားရှိခိုးတိုင်းလဲမအေးမြင့်တို့၄ယောက်နဲ့ကိုချိုတူတို့မိသားစုတို့အမျှဝေခဲ့ပါတယ်။ရုံမှာ၆တာလန်တာဆိုတာမျိုးမရှိလဲမရှိကြားလဲမကြားတော့ပေမဲ့ညနေဆောင်ရုံဆင်းချင်းအလန်တိုင်းနားကိုရောက်တာနဲ့မချစ်စုပင်ကြီးရှိရာကမမခင်ရေလို့အော်တန်တူတူလေးကိုတော့လေးလာကြတဲ့အထိနေစဉ်ကြားနေခဲ့ရပါတယ်။အဲ့ဒီကိစ္စတွေပြီးလို့နှစ်နှစ်ကျော်ကြာတဲ့ခါမှာတော့မခင်မဲဝင်းတရရင်သားကင်ဆာဖြစ်လို့ဆေးပင်စင်နဲ့အငိမ့်စာယူလိုက်ရပါတော့တယ်။ချမ်းငယ်မမတော့လေတေးရင်ကျုပ်မယ်မထင်ဘူးကွယ်။ဘာဖြစ်လဲမမရာတရားကိုပဲအာယုံဆိုင်လေမမမစားနိုင်မသွားနိုင်တာမှမဟုတ်တာမင်းဘယ်နားလဲပါမလဲရုံဝန်နှန်းဆိုတာနှစ်ရှည်လာများကြာလာရင်ကိုလှုပ်ခဲ့တဲ့အလုပ်ပေါ်မှာစိတ်ဆွဲနေတတ်ကြတယ်အခုတော့စိတ်ကရုံကိုရောက်နေတာတားအားတဲ့အခါလိုက်ပို့ပေးမယ်လေသွားလေပေါ့မလှုပ်ပါနဲ့ချမ်းငယ်ရဲ့မမကိုလည်းကြည့်ပါအောင်ကတုံးကြီးနဲ့ဖြစ်နေပြီမသွားရဲဘူးမမလေဗျာအားမငယ်နဲ့အားမငယ်နဲ့လို့မောင်ငယ်ကလေးကပြောပေမဲ့အားငယ်နေရမဟုတ်ကြောင်းမခင်မဲဝင်းကိုယ်တိုင်သာသိနေပါလေလောကကြီးဟာအတော်လဲစမ်းပြပါလားတေးတဲ့သူချင်းတော်မှမကျွတ်လွတ်တဲ့သူကျွတ်တဲ့သူတွေရဲ့လို့ရှိသေးတယ်ငါလဲကျွတ်မယ်မထင်ပါဘူးကွယ်စပွဲပေါ်တင်ထားတဲ့မယီထရဲ့ကြည်မှန်လေးကိုကောက်ယူလိုက်ပြီးငါသာမချွတ်ခဲ့ရင်အခုလိုကတုံးကြီးနဲ့ဆိုတော့တိတ်မဟုတ်သေးဘူးထင်လေချမ်းငယ်ကိုစပင်တုတစ်ခုတော့ဝယ်ခိုင်းအောင်ပါစပင်တုဝစ်ကြည့်လို့အဆင်ပြေရုံးကိုခဏလောက်တွားလည်လိုက်အောင်ပဲအခုဆိုငါထိုင်ကုန်မှာဌာနမှုအစ်စ်ထိုင်နေရကြာပြီပေါ့စပင်မရှိတော့တယ်ကရုံးကိုပုတ်တက်ရင်းနဲ့လေချောင်းတွေကနေညှစ်ထုတ်လိုက်တဲ့အတန်ကနာဖြာဝါကနေလေအဖြစ်ထွက်သွားရုံသာဖြစ်ပါတော့တယ်လေးစံတိုင်းမဲ့ channel ကနေပရိသတ်တွေအတွက်ဒီတစ်ခေါက်မှာတင်ဆက်ပေးခဲ့တာကတော့ဆရာလေးဦးဟန်ရွေးသားထားတယ်မကျွတ်လွတ်ကြသူများဆိုတဲ့စိတ်ဝင်စားပွဲပရာလောကဇလံကောင်းလေးပဲဖြစ်ပါတယ်။နောက်တစ်ခါမှလည်းဒီထက်ပိုစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့ဇလံကောင်းတွေကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာမို့။စောင့်မျှော်အားပေးနားဆင်ကြပါအောင်ခင်ဗျာ။နားဆင်အားပေးခဲ့ကြတဲ့ပရိသတ်တယောက်ချင်းစီကိုကျေးဇူးတို့ပဲတင်ပါတယ်။ပရိသတ်များအားလုံးပဲစိတ်ချမ်းသာခြင်း၊ကိုယ်ကျန်းမာခြင်းနဲ့ပြည့်စုံနိုင်ကြပြီးတော့ဆန္ဒနဲ့ဘဝထက်တူကြနိုင်ကြပါစေခင်ဗျာ။